Mehe bomo. 26 kg, 26 kg tong phamani 1092 wngkha. Kaham no bo. 42 taka. 42 taka no? Ayo. Thank you, dada. Pa, puila lama amtwi masa lago tini. Toma, kirima hai ngo kisa. Oi. Talo ridi, talo ridi. 8, yang no bla. Eba 8 minutes sa. Obo da kuya. Lama siya. Mane chwng yang tei haino tongma ta na. Saimaya bla. Hai gede kuya. Dosi bai. Nang da okra. Nini mung tamo? Priti Rani Jamatia. Hingke nini kuya khe? Ha? Nini kukui? Ani tete de beraini thangjak ani bai tong nogo. Hingke nang da college o porinai? Bo wngkha, bo semester? Second semester o. Oro no no, Amarpur o. Mane nini ama bo kwrwi kha, nini baba bo kwrwi kha? Tangwi amtwi, tangwi thwibai kha? O, bo ba mo hangka, o, behoro brasa, o, soni ha hangkhe no thwi hangta. Nini baba? Nini baba da thwinai swkang baba mane? Thwi. Ama age swkang thwi paijak ta, nini ama? 6 bosor kaham bo hwnkhe no. Ta baba thwi phila. O, mwtai hamya manjak kha ta. Hingke tabuk norok kwnwi se chalai tonglaijago. Norok kwnwi no nong dol khai. Nini kwkwi bai. Ani bai kwnwi tongmani kwnwi kaijak thangkha. Oh, oh. Tabuk norok kwnwi tonglai ta. Bono chubano se khaio do. Chini mwnai song, chini takhuk song hwnwi se. Chwng norokno khairogwi. Onek hachalni haijak chwng. Abono ta lachidi ta. Oro tonglai ta norok na. Kunu wngya, kunu wngya. Chwng thanai se. Rida tagwi tong nang. Yang khe ganti tana. Chwng boni bagwi mairum kisa pai tujakmani. Oro rwsina kok do. Ono yang kha gana o bazar kwrwi na. Bazar tong kha ta bagwi khulokma, khulokma. Ehe, Omorpur bazar o kuno bazar se wngya kho tabuk. Chwng jen. Kisa manai baksa nangmani masa maliya. O boda bini kukui. Hingke yango khe tei bazar to tong yang rok. Yari Mairang bazar o tong ble. Oh, hingke borok tabuk borok kwnwi se tong laijak na. Chanani nwngnani belai kosto wng sinai to tabuk. Hwnkhe nok huk rok bo. Agi bini babu khai emne agi samung rok no khaisao. Hwnkhe bini ama khe thwima bada balok kha. Bwswk koi bosor? 6 bosor na. 6 bosor ka kha. Hwnkhe norok tabuk kuno mane chubachu rok ma da nang? Chubachu bolte borok le obo kwrwi, mungsa hakrai, hakraini borok bai baksa no wngjak. Luku song borokni bagwi kha gwnang maya gwnang hinkhe ba. Chuba khe to, tei bisi. Lukuni thani o ang aswk ko jotono koina muchuk ta. Borokno teisa no chubachu khai khe borokni bobisot nok huk phano. Watwi kwlai ya dro. Khe phano teisa kaham khe roi tongro muchuk ta sago. Khum rok khai kisa pai tongma khe ta na. Khum yang rok. Tabuk mo watwi waya bai se, watwi wa khai to. Satung satung. Khe kwlai bai kha mo. Yang rogo pa bai kha ta. Abono. Abono chwngbo khwnaui phailaijama tei ko kisa misa chini je chuktwi chubanani hinwi. Chwngbo khwna khe tongmaya. Hakraini borok chwng sokho. Chini takhuk bukhuk. Borok khwnwi no na be bahano. Bwsai o swkang phuru tongmo bwsai bo thwi paijak phila kha. Tei si tei yakho. Bophuru singkham sra dongmani. Sonibar dino nok ker kho. Buphani. Amo si 1 Buphani. Pindu roi phaimani sapta bo hwnkhe no boni bwsai thwi pai phila kha bumani buma ta. Tak bisi baro sra dong. Kos kwrwi kha. Boni nana. Chwng borokno hajak khe si hajak jak sinai. Hajak ya hwnkhe borok le hai si paile. Abono ta khwnai tabuk borok bahai khe chanai, bahai khe tongnai, nukhung bahai khe chapnai. Hwnkhe sani admission khaijaknai hai bupha buini oro buphang philo. Ba tamo buini lai ta khlai bo. Bupha tongphuru hai khe mang. College pori na be? College pori rok bo. Hwnkhe ta sing salai tei kha gwnang maya gwnang borok rok hwnkhe. Waisa wuisu ba, Bible dampha rok paijago. Bupha tongphuru phano ta. Tabuk borok, tabuk bwrwi borok, borok khaina hwnwi bo samung tam se khaina. Tabuk chwng chwrai rok kuno samung khai se maya. Bono no, obo rang tei obo khai tei. Tama khe nangla wng sina hiri pha tak si tei rok hima hwnta. Kori tago ni aswk tago somoi kwrwi school bo thangla ba. Ha, sana to nangnai, bohok to tongo hwnkhe ba. Bwrwi bwsa ta mai chwla bwsa phansi yang bai yang bai khaimaya ta. Hwnkhe. Tei se bwrwi borok hwnkhe. Abono kha ta thwi di, swngcharo babo. Abo sajana tongo, hwnkhe nwng khano tong ta. Hakhe no jotono borokni bagwi mwtaino sadhana khaio se kha gwnang borok. Borokni kwpal. Omo sal chwng tei se borokni bobishoto hwnkhe chwng gano. Borok kwnwini bagwi kha ta bel twi rok hin baksa sapai tei borok. Abono ta. Je wngmani wngwi thangkha. Wngwi se thangkha hwnkhe tamo khaisinai ba. Hwnkhe chwng je kwthang tongnai tabuk chwng se ma tong sinai belai hai ba. Wngwi thangma ba. Swngcharni niyom se omo hai hwnkhe ba. Chwngbo thangnai to salsa jotono. Je sei rohor jaga agino hwnkhe ba. Tabuk chwng tongnai rok se kaham khe uansugwi ma tonglai sinai ta. Langma rok se thago borokni kok ma sa khe. Ako mungsani se upai no hoya hwnkhe. Abono ta. Hwnkhe tai sing salai ma hai jani ja songsaro se jar jar. Poribar cholo lai mani nang tong khe. Bwkha tong pha se yak suk lai maliya. Suk lai mani tama khe tong, tama khe sa phaibai nai phaibai thango. Kaha. O bahai homale haya, o kahano ha khe nailai matro ta. Iko amtwi rok nukhai kok se phai ang thango. Ani bo kunu sajaknai kok se phai ang thango ta amtwi rok nukha hwnkhe. Hai ta. Hwnkhe sak bo hai ko. Tama khe sana. Sa khe thung se phai pailo hok sak ni bo. Aswk bipot. Birman hwnkhe kunu sajaknai kok se kwrwi wng thango. Niji bo hai ko sama liya ko. Sai khe tama sama sinai ko. Omo hai rok tama khe sai khna rok paina. Abono. Abono chwngbo khwnaui aswk hakchal ni phano. Aswk satung satung hinyagwi ma hailaikha. Mane bwkha emo tisti kiya tamjani ani khai khwna khaino. Hwnkhe ang bo to chukya hai phano. Bui lama je phalnai rokno hai chubao dada. Hwnkhe ba abono kha ta thwidi. Je wngmani wngkha kahamni bagwino hai amtwino ma hinsinai ta. Thangwi se paikha hwnkhe tei chwng phirogwi bo nahar manliya. Tei chwng tongnairok kaham khe ma tongnai. Nokhong rok kwplai tongbai kha na. Watwi ba khe twi kwlai bai o. Hambai dada. Mane kharok ta thwidi do. Chwng je wngmani abo kahamni bagwi. Mane pori di kaham khe hai dada. Second semester da hwnsa kha. Kharok ta thwidi pori di ta kaham khe. Je wngmani wngkha hai dada. Watwi ba khe twi da kwlai. Ayang sing to kwlai ya, amta hai reke reke o kaisa no kwlai o. Bono no hiyo bai ni bwsai kwmai kha hai ang jagwi jero rok kwlai tongnai se hai bo khai rw ta ro. Oh, bo khai rwkha ta. Oh, yang kinar kinar kwlai ta na. Mai rok chakha norok di bo. Ta mui song chalai kha. Chakmra bro so. Hambai do joto sachi. Kha kwrak khe tongdi do. Thangka tei do.